rau niam Luaj Pua no kom nrog paub. Hnub no peb tus Cawm Seej Siv Yig Ntuj Neeb. Niag ntsej muag tuag, niag ntsej muag quav tswv lwj, ua li cas koj pheej yuav los tawm tsam kuv, koj tsis ntseeg kuv li? Hnub no kuv yuav coj cov neeg zoo thiab kuv tus thwj tim Tooj Txiab nrog kuv mus saib lub teb chaws uas kuv twb muab nyiaj muab kub coj mus yuav tau thiab coj ib tsoom Hmoob tsa tau ib tsoom neeg tuag sawv rov qab mus nyob tau Vaj Pov thiab Lis Lwm thiab ntau leej mus nyob tau ntej tau nej lawm. Lub teb chaws no txais tos cov neeg zoo xwb, yog li no hnub no kuv coj cov neeg zoo nrog kuv mus saib kiag. Kuv twb tshaj tawm thiab qhia tso rau hauv Facebook thiab YouTube lub teb chaws no los ua ntu zus, tab sis nej tsis pom li, hnub no kuv coj nej mus saib. Thiab tus thwj tim Tooj Txiab nkawd tau nce mus rau hauv lub teb chaws uas nws tau qhia rau peb Hmoob lawm hais tias twb coj nyiaj coj kub mus yuav thiab twb npaj niam txiv Hmoob twb npaj tseg cia tau rau Hmoob lawm. Yog li no hnub no nkawd mus ntsib Tswv Cheem Rog. Yog li ntawd caw nej sawv daws mus saib nkawd nrog Tswv Cheem Rog sib tham seb Tswv Cheem Rog ho yuav coj Hmoob mus zoo li cas lawm yav tom ntej. Thov caw nej saib tau lub sij hawm no. Vaj Siv Yig, koj dua twg los? Ua, lub teb chaws uas Vaj Siv Yig coj lawv tuaj nyob yog lub no lawm ntag lauj. Cas txaus ntshai ua luaj, Vaj Siv Yig tos lawv tuaj nyob hauv no sav. Kuv ob tug thwj tim, neb dua twg tag los? Txiv yawg Cheem Rog muab kuv cov cam plaub hau hle tag los. Yog nej hnov no ces kav tsij pab daws txog saw hlau ntawm no. Niag ntsej muag qau tswv lwj, koj yog leej twg? Koj muab peb tus Cawm Seej cab cab ko taw li no, koj cia li tso nws tam sim no. Koj yog leej twg koj xav muab peb tus Ntsej muag quav tswv lwj, koj puas tso tam sim no? Yog koj tsis tso, kuv yuav hu Vaj Xob Vaj Zaj, ntaus los ntaus, ncaws los ncaws koj. Cia li tso Vaj Siv Yig Ntuj Neeb tam sim no. Kuv niam, pab kuv. Pab kuv. Tus siab ntaus update xov xwm tshiab tshiab thaum kawg no, xws li peb sawv daws tau pom lawm hais tias Tswv Cheem Rog tau muab Siv Yig Ntuj Neeb thiab tus thwj tim Vam Txiab nkawd ntes kaw tag nrho nyob rau hauv tub tuag teb lawm. Ua tsaug ntau.